West Karbeng ke parlo hamren rong supi Karbeng Autonomous Council Branch Secretariat asai hema theng nolong kedam tang there poni phai phorni silchar pen kiwang Kove Karthang atruck enut abangphu phan kepatong ajok adim alomat apran kedam Birta kilong duna tengke kedam tang there poni phai phorni anar lopor phai hini apor malom silchar pen kiwang ihum Kove Karthang atruck registration number AS11DC2319 kibe kapachat pikpen kiwang boma porhut hamren Karbeng Autonomous Council Branch Secretariat asai hema theng nolong nangkelia porhut inut bisodas po bangphu phan gari pasangsi towar chwar julo lasophi bisodas abang tame methang kedam atowar anat kedam boma porhut labang so truck thok towar ke pakke ka porhut labang so bangphu mate bisodas aphan patong bob lugusi ke thek dunlong atun pen pachini Birta kilong po natin ke bisodas laki hamrena habar santipotia sorbusi pangthengpo Bangsolam kia puthak tong sekot pen hamren raipom sai khiat tong aphasitame Birta policy ki thitang bangar pum lapen ke patong pe katra aphantame chepari dengpom Hamren ben Daniel Karbeng long live